Marc 14, Arestio Iesu. Ac ar unwaith, wrth iddo ddweud y peth, dyma Judas yn cyrraedd, un o 12 disgybl, gyda thyrfa yn cario craddyfau a ffestynau. Roedd y prif offeiriad, yr arbenigwyr yn y gyfraith, a'r arweinwyr Iddewig eraill wedi eu hanfon nhw i ddal Iesu. Roedd Judas a Bradwr wedi trefnu y byddai'n rhoi arwydd iddyn nhw. Yr un fyddai'n ei gyfach a chysan ydy'r dyn. Arestiwch a'i gadw yn y ddalfa. Pan gyrhaeddodd, aeth Judas yn syth at Iesu. Rabai, meddai, ac yna ei gyfach a chysan. Yna, gyfeirodd y lleill yn Iesu a'i arestio. Wrth ni fyfyrio ar chydig adnodau yma yn Marc 14, chydig o'r pethau ni'n meddwl am oedd y weithred i ddechrau, fel mae Judas yn brydychu Iesu. Dio ddim just yn ei brydychu am arian, ond mae'n gwneud hynny gan ei alw o'n rabi a gan roi cysan iddo fo. Ac mae'n galw o'r teitl yna sy'n dangos parch, yn galw o'n athro. A mae'n rhoi cysan iddo fo sy'n symbol o gariad. Ond eto, i Judas roedd y weithred yn hollol groes i'w wir gymhelliant. Oedd o'n ymddwyn yn hollol hunanol, eisiau'r arian, yn barod i frydychu ffrindiau. Ac mae'n peri ni feddwl sut bydde y gwahanol gymeriadau, y gwahanol bobl yn y hanes yma di teimlo. Sut bydde Iesu di teimlo? Y ffrind yma, y disgybl yma, oedd i bod gyda fo'n dysgu ganddo fo am 2 mlynedd rwan yn ei frydychu. Sut bydde'r disgyblion eraill di teimlo? Yn gweld Judas yn frydychu Iesu fel yma. Ac rhywbeth ni feddwl am ydy, ydyn ni yn gallu bod mwy fel Judas na dyn ni eisiau cyfaddef. Ond y newyddion da i ni ydy, ar ddydd Gwener y Groglith, dyn ni'n gweld fel mae gweithred Iesu a'i gymhelliant yn matcho hefo'i gilydd yn hollol. Mae o'n marw ar y groes i gymryd baich ein trilioni ni. A di Iesu ddim di wneud hynny mwyn i bobl neis fod yn neisiach, neu ddim hyd yn oed fel bod pobl cas yn troi'n bobl neis, ond mae'n wneud hynny mwyn i ni fedru newid ein bywydau. Newid ni o fod yn farw yn ysbrydol i fod yn fyw yn ysbrydol. Mae Iesu yn gaddo calon newydd i bob un sy'n credu. A dyna pam mae'n newyddion da.